Sobat Manklik, jumpa lagi dengan saya di channel Mancing Klinik, mancing dengan berbagai macam teknik yang bisa. Kali ini kita akan coba peruntungan di salah satu sungai di Kabupaten Kapuas Hulu. Hari ini kita akan landas karena kita nggak dapat speed buat menuju ke spot, jadi mau nggak mau kita landas. Jalanan dari sini kurang lebih 1-2 jaman lah. Dengan keseruannya, watching and stay tune. Strike. Coba langsung strike. Oh, baby Mahseer. Oh, tawes. Oh. Oke, dalam perjalanan saya menemukan bola alami. Ya, ini bola bentukan alam, kurang lebih 5 atau 10 kg nih. Mantap. Oh, Mahseer. Oh, saya. Tapi lepas guys. Untung ada abang cepat membantu. Jadi Mahseer saya selamat. Aduh. Untung saja. Mantap sekali. Mahseer. Asik. Lagi foto-foto. Lumayan Mahseer. Nurut apa kaki. Itu kawan saya. Like. Saya berhasil strike. Mahseer.
Oke, ini menu makan siang kita. Karena tadi pagi kita nggak sarapan, jadi mau nggak mau kita harus gabungin makan pagi, sarapan sama makan siang. Mantap. Ini menunya mantap jiwa.